Kardom Karbi Anglong, pini Lamajan ke alo non kevangji ingdeng 50 Sertalin Karbi Youth Festival 2024 Karbi Film Society lapen Karbi Cultural Society pen patirpi pon. Ilitum Karbi Anglong along lun anat aning kehangpik abangphu bangpi atum alanglitum aphan birta kimi. Ingdeng 50 Sertalin Karbi Youth Festival ahut singing competition do-ikpo. Labangso singing competition alanglitum non 10 September audition alangtum padoponpo Diphu along. Lapen kaprek kaprek ahavar along sitame alangtum biponji pusi alangtum pachini pon. Labangso singing competition alangtum audition ahut mate nangmen kechethap ahut nangtum 500 pi-ik nangpo. Lapen nangtum hai-ikdet te nangtum 50,000 nangtum long-ikji. Lapen trophy lapen certificate sitame long-ikpo. Singing competition aputhak ilitum kechethang klong YouTuber Mukrang Brigade pen alamthe ilitum arju-ik. Nangli tum ta karaoke along ta la karaoke pu apot lun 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 tahai. Si lahai atum aphan avarsai keme. Non la Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin katalon ahutsi komat ma kachepate kehai hadaksi nong-e bi. Labangso avarsai dolo, lake Longbi Chidu Karbi Talent Hunt. Lake singing competition. Labangso kapatirpi pon lake Karbi Film Society lapen ke Karbi Cultural Society, la hini kacherap pensi patirpi ponlo. Lasi labangso akachepate abang ke lake hala studio along kelun tang atum tang ho, lapen hala lun kepaklang tang atum abang ke chepatedun longle dak abang ke. Non la neli ason ma hala lun le pinpin atum ason aphan. Lapen ke arta abang ta lake ningkan 15 pen abatji. Lapen kehai lote 50,000 longji. Lapen la kehai adun atum ta 30,000, lapen 20,000 lasonsi vangbomji. Lasi 50,000 kelonglok lamso lun kelun pen lata. Lata hala kethek atum nang lun longle pinlo lake. Lasi labangso kachepate prapjin pen nanglitum havar havar ta dopo, non abang kechengsi audition doji lake Diphu along, September 10 lake Diphu Taralangso alongsi dopo. Lasi labangso kachepate along jongsi nanglitum chepatedunji ning hang pulote la aber kipi a phone number along nanglitum birta lo pulote kecheng pen kejut chinipo. Lapen anparta labangso kachepate along abang ke Karbi alun lapen Hindi alunsi lun longchotji. Lapen ke Diphu det kalilo, West Karbi Anglong ta dopo, mane Dokmoka ta ho, mane Volongkom Aji ta ho, lason kaprek kaprek adim ta dopo. Lapen lason adim abang ke prapjin pen nangtum pachini repo, nangtum social media alongsi poster theklongpo, acha theklongpo. Si halaso ateng nanglitum hadak form endun nangpo, labangso form along nangli nangthanpo, lun lun longpo. Lapen ke form anam pu abang kalilo, form anam pudet kalilo, form anam pen lo hala kadokave aphan lo, kachepatedun longji aphan nangtum 500 pi nangji. Lapen kehai lote, puthot than dule thotlo, 50,000 longji. Lasi labangso avarsai cho-endun tha nanglitum, lapen hem along charli bomoi, lapen labangso along chepatedun vek non, lapen nanglitum kehai abang amen kapaklangji, lapen anong-e kipiji ke lake mo Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin katalon alongsi arat ke-ong nai ahutsi nanglitum anong-e piji. Lasi labangso avarsai atum cho-en tha. Neli ke chepate un-elo, nanglitum chepate un-elo, athe neli ke lun lun jai ke. Oh, isi alam than tine dalo. Dak la Karbi Anglong lapen ke Nijang Karbi Anglong along kedo a-Karbi atum le kechepate longchotji lapu kali. La angtan la Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi atum ana chepate longji. Lapen isi alam Karbi atumsi chepate longchotji. Ubon neli kachini ateng ke. Lapen alam ta lasi ahok ubon. Lapen ke kehai atum ke tangka 50,000 lo, trophy ta longlang, lapen ke certificate ta longlang, mo mo aphan tahai. Lapen kipiji abang puthot than dule thotlo, Sertalin katalon, Karbi Riso Nimso Rong Aje, rat ke-ong nai alongsi piji. Kardom.